Ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv xa thov kev pab lossis kev koom tes ntawm peb tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ho yog hais txog ntawm cov phooj ywg twb xab tau YouTube lawm yom, xam hais tias yog thov kev pab lossis kev koom tes na. Ho yog hais tias cov phooj ywg tsis tau paub xab YouTube lossis tsis tau nkag siab yom, ok, xam hais tias yog kev qhia thiab ho yog kev thov kev pab thiab yom. Ok, peb ib yam li ntawm no yom, thaum xub xub thawj nej nkag rau video no, ces nws tawm no, ces ib yam piv xam tias no kuv, nej nkag no saib yom. Ok, tas no tab tom saib na. Siab ntev yom, ntawm no xam nyas kuj qeeb qeeb thiab yom. Ok, nws tawm li ntawm no na. Ok, nws tawm li ntawm no ces xav kom tsoom phooj ywg uas twb muaj YouTube lawm, xav kom nej pab tiv tam lossis subscribe kuv tus YouTube kom nce thiab yom. Tam sim no tau tsawg leej xwb yom, xav kom nej pab kev koom tes yom. Ho hais txog ntawm cov phooj ywg uas twb tseem tsis tau paub xab YouTube yom, kuv xav qhia kom nej paub me ntsis yom. Ok, nej mus nias rau lub liab liab ntawm no, tiv tam na yom. Ok, nws tom qab ntawd peb mus nias rau lub tswb ntawm no. Ok, yog thaum nej nias tag no lawm ces kuv cov video tshiab uas kuv tso los nws yeej tuaj tom nej na. Rau qhov nej nias lub tswb no lawm na yom, ces nws xa tuaj rau nej yom, ces thov nej ho pab saib thiab yom, kom kuv tus YouTube nws ho nce view thiab. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg uas tau saib daim video ntawm no yom, thov ua tsaug ntau.